Emono manchu murigereria ni gonda asinseme chigache bunga yabo gututu wa masaba igati abanenchi bare emega yane ni baratkunyara kwa batoka anene birengerere byabo na kyabarayi bagendera kwa bagokora uburayi bwabo gese myake yene bara service ine bakorere ali ba liete chira gose bado yamasema kurasinseme chiga cyabo gututu wa masaba nene kurasinseme chiga chia nya makoroto egati abaiga tochake amono musawuregega chakere leta lya gotote byangonga obokorere bwa barayi abo chakero mu MCA chomo jumbe utire ko kigoroba ko mugabana no president bintumire batebete bakorere nabali bakorere imbere be bakorere mbuya mono asamulita nguru kwa Felix Osindo obuge chakira so mubunge otemira sakonyara andake narakorire buya na andake narengo murusia mamocho unabono kera so etegeti na liete ira yokubeka chistima ase kira facility health facility within the constituency lakini gwikabono mangana yutarakira na chi facility nsobwate echinde chi health facility chitara atwara stima esengencho none mariogo ukugacha kwa biro gokon asa marieta njege bucho chimukaya mwe musie twanya komorora asa gokora kende kurwa gachore twanya komorora mugumenire twanya komorora omasenete na kura muturaganya gukwana no mugabana burayi bwa ento boroji lakini umubungere ndoje na nate amatemete chibara ngo nangurete no nyine skuru ngorosyare natemete ya at least ko bwa barayi abande Mawimanire pu no ne chibesanjira bwena ta kwemba wa bangina asoko kole biasale bike ntwana gochirora nande ntwana komorora maene atokwanire na abantu baya bangina tu amochorete anja samali tango kusaki usema tuere kurwa se constituency ya Kitutu Masaba karongo chaka kurwa so moem yani moem sie okorokubuna nyameino amana no muntu agotebere ng'ani gento gikuruku ng'ani chikura gurite tari gutageti gokoraga ciata gwisana ndaganyite election ende riege na ndachaburi togujigo cho mugwimenire pu amana bakoraga na bata gitabu abo endo obugabana lakini akaro kurigererie gasi ya yorora ng'ani gento gikuna koini site y'abantu busaigo no kuna kurama na ematianya ase twarenge ko barinde buno mugusi erokoranga na bara ase serikali lakini nandi twarenge ko begente kemo lakini nande akaro kurigeria so mugabanere umana konyora ng'umugabana amaena araire pi lakini abare asemereti ng'anere no mugabana ogendete kugamba na kende ngeri yakorire ko ebintu buna CRC abarimu abanyagitari kende nke yakoriro kato kunyara kwato kurigerio mo seneta genta kubuchia kene gento gekurukubuna ne chinkwana na siasa yuko na kochochia no mugabana iriegere arorekane ng'anari gasi abarinde nonye kare gasi tari puya Onchu murigererie ayune gati ya amaoni goseberengereri byabo nanchi korasi nseme chiga chebunga yabo gitutu wa masaba bakonere goro yoburayi burase nseme chiga kuripotera geta sindikya wanjite kyagatembe korega nseme chiga chabo gitutu wa masaba nchigo ngoro kwa Polycarp Okara